Yani hinde zarbat dan me û hevalê me Ekrem Ekrem her derhênerê vî vî kariye Ekrem dibêjnê Ekrem Konfu dibêjnê divêrê de ew xwe yê Konfuyê ye. Ev ev divêrê de vî vî filmê ax de hevala hevalê min e çîte ji derve û deyko wî emrê Xwedê dikete ji feqîriya wan ji xwelîseriya wan vî filmê me teqrîben nêzîkî saetekê dirêj e û filmê ax yê bi dimayî hatî heta nûke me çend nekiriye înşallah di hindek şûlê dijî melbere bike. Dihere. Heger ez mome sox ez ê halê birê te demê. Selûyê genî yê genarê gînîk. Heçê bû Selîm ji te keşxetir e, tozetir e, cihêlekê gelekê cir. Kîroyî ji min cewtir. Kîroyî bejna wî elhemdulillah ve bejna min e. Noftak zirav, bejn bilind, ev zirra zelamel min. Kîro te ji min cewtir e. Bes heke xwe te hez kedin dê tu xwe bînî. Taban her kesek cihêliya xwe hemî şûlê dikî bes ez xwe min hez dikir bes yani min ez mirovekî ji bilî ji bilî ku ez vî karî dikem min şerm ji xwe dikir. Min gelek şerm dikir. Yani heke min heke min êk dît bo ser rêkekê kiçkek bo ya can bo ya ku ku keyfa min pê hat bo Ez şermo dod bûme of. Xwe ez dam. Ez mirovekê şermîn bûm. Bû vê şûlê yani subhanallah eneşiyam. Bes bo te ku gote min tu hejî kirin kiriye bo nekim. Yani kesek dinyayê de hebîtin û hema di binê re nekirbîtin. Cihêlîniya xwe ez jî cihêl bûm, gêlaw bûm. Min pirçê xwe min jî hût bir hût bir vê vê jî hingî ev qame bû wisa tîna vê qame safha ku dibêjin. Me bara pitir em çûne cihê siyahî. Înişkê bû, Sîlavê bû, cihê tosa em çûn me şûl dikir. Yani me Me jiyara xwe birêve dibir wextê bû havîn. Carekî ez û Kak Xelîlê stûdyoyê ve me bernamek hebû yê qerqeşe. Me şûl kir nasêmeyê me ku ka dê kî kîş axiftin dihêtin û dê kîş daxil bîtin piştî vê sehbetê. Ez û ew Kak Seîdîn. Wextekî Xelîlî behsê çûna sefra kir û geriyana kir û gotî mirovî sehvîkê xwe vekir bo sek kanîkekê û nanê mirovî germ mirovî bo mirovî most xar bo ez min nezanî nasê min hate hizra min min gotê Xelîl seyarên êkî de bû li berojkê û hemû Xelîlî rengê wî ket û keniyê min hat û keniyê min nehez yani erê Gelek bi serê me wadî gelek. Yani xwe ev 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 ê ne ev ê ne. Pişeye pişeye. Beş beqa dê. Boş e em memnûnî ji Xwedê ku kêtik jî heşme bikin. Ha? Ez çi bikem bû tenê min çi nîne çi bideme te? Te çi divêt pişê? Hindek karê dixwe ez gelekê pêşemanim. Gelek karê dixwe ez ê pêşemanim. Bes no zivrî te ve. Û ez gelek tişta gelek karê de ez ê pêşemanim min ev ev şûle nekiriye. Ez gelek hez dikim min gelek karê boş kiribûna. Min gote te ez xewna min ew e ku min tiştekê baş ber destî hebo û min bi xwe kirbo destê xwe bi zendê xwe bi aqilê xwe min kirbo yanî. Bes ew roj nayê te ve. Xewn e. Tu bêjî xewna de çi xewn e. Tiştî çawa wextê tiştekê te got te çi tişt defte ecêb e. Bes te Pisyar te gudî bê me te û te nekir. Çi tiştê ecêb el dev te. Tiştê ecêb dev min ew e. Yani ez gele cara min gudê çim bê me dixtorî jî wextê ez nivim ez dinyayê nabînim. Evet nizanim. Ez ê wisa me. Kevin min ji mirovê ne baş vedibin. Yê xirab bîtin, yê xeletiya biketin. Kerbê min jê vedibin. Kerbê min ji zilmê vedibin. Yê xedrekê biket. Ê bu navê navê te çi? Navê min Ebas e. Tu zanî çi ştekê me? Çi ji min kêm? Serefsara kê ştekê me miftetkêş. Na wala serefsara ştekê me miftetkêş. Bila ez ê misteheq im. Bila xodro te. Xodro rîne xodro rîne were te. Baş e. Carekê bo te Erzaqê kiriye? Na nekiriye. Bo te salkeka hejîra wî nehemû? Nekiriye na. E tu bûye li hukdî ve heta dûkê? Na. Çi cara? Çi cara na. Pa bo çi divê axiftinê bêjî? Qasim ya gotiye. Pa xwe min negotiye. Qasim wa nabêjit. Qasim xweş cîran e, xweş mirov e û gelek xweş cîran ya wî min û wî gelek xweş e. Xwedê biro bi biroyî wesa yê xweş mirov nîne. Bila siheta te. Alem xirmete tu dike. Ay bab eşhedü billah bonê min ev ya bêj me te heta pindê ve tiştekê diyê gotî. Çi gotiye? Gotî berî sê roja wisa got min çayek bikirî. Çayek? Xwedê rast bey. Berî du roja bûm çaya kirî bes em her heqê ku didin ez dem ew detin ew ê heqê min o dayî. Diyar e ew se min ê kiriye minet. Pa çawa nê ez jî kir vê dibê me te heta pindê ve tiştekê diyê gotî hemû nayê te gotin. Çi gotiye? Tebîetê min ez heş keyfê dikem, zewqê dikem, hemî gava xelkekî bibînim yê dibişkirî. Û çi erdekê xweşî û keyf û kenî hebîtin ez wêrê bim. Û tebîetekê diyê li min ez bibînim êkê aciz e an yê dike de girî ez jî dê dîv dike me girî ev e tebîetê min e. Ez neşêmem. Ez çi tirsim? Bawer bike ez yani heywanet û muheywanet ez çi jê natirsim ez ji beqê tirsim û ez jinka tirsim. Yani ne jinka xwe hema jinka am. Yani ego ez jinka dibînim çünkü jinik şêtin tepkete leglege. Yani mirivî bikete film. Ez jinka gelek tirsim. Şiya xwe û şiya hemiya ne ya xwe binê yani şiya hemiya tirsim ema jinkekê ez bînim kolonê ez bibînim dê silav ke min dê xovêm ez tirsim ez bime te heç kor bîçek vê dil min de bes Xelîlî jî tiştek got bi hewa gotî çi tirsît we got bo ne Xelîlî ji min xirabtir e ew ji min xirabtir e got ew ez çi natirsim ne wenî ne wenî ne ji mêrî heta fîlîziyê tirsîtin ji goyê beheciya ye bêjne min xêzana min molê heş derketina min nake ez derkevim hesket ez hel mal pirî mexwarê ê baş e dê çawa dê çawa jîn dê çawa birêve be û heşindê naketin ku ez biçim heyva deh roja bimîm erdekî karekî bikem karê min hemî dizanin yanî ez heke biçim şûlekî bikem dê bi heyva mînim dê bi deh roja mînim dê 15 roja mînim hez naket yani ez wê jî donim ew jî her hejê kirinê ya ne kuş tiştekî ya hez tabiatê min hemî diket hemî tabiatê min diket hez diket ez bixwim ez bim ez qelew bim yani min nevê ez qelew min vê dem bixwim Xwedê ez çi bêjime te yani dilpîsiya çi yani çi ştiya ku dibêjin bi erebî bêne xîre taban dilpîsî ku ez biçim li gel êkî bavim an gel sehbetê bikem ne bo hindê ne ev tişte nîne bes ku bizanîtin ez yê min cidim eh taban Ez gelek gelek hez sohbetê û kenî dikem û keyfê. Gelek gelek. Mecalê xwendinê û nivêsînê û kompûterê û ser înternetê min nîne. Werziş dikey? Werzişî min wextekî dikir. Ez çûme gerdûn hevalên min biraderên min in gelek xweş mirov in. Seydo İbrahim û hevalê Ferhat ez gote min were. Defme camêra dê xoy û dê vexoy û dê riyazê key û dê çiya mezbehê û ser serê me. Yani qedrek û qîmetek da me. Em çûne wêrê ez mix û kêşa li destpêkê mîzan îna ez 100 kîlo bûm. Fît 100 kîlo piştî heyvekê mix û kêşa ez 102 me min gotê bi xwe dirawe. 2 kîlo çûne ser me. Ez gelek hez seyrana û geriyana û keyfê dikem belê ez ne di nav xebsê de be şûlê min ew e yanî şûlê min nav gelek cara dê çîn bo diyariya li bo televîzyoneke divêtin em biçîn diyariya pêşkêşî xelkê bikey ez dê çima nav xebsê de bes ez heş nav xebsê nakem ez heş yanî heta 15 20 mirova dikem ku bîte xebsa ne بس وقتی از کارکی دکم هندی هبی جمهور هندی هبی تن هندی خبصه بیت بو مخوشه بس کو از بی شول و بی کار بم بچم ناف دا از حجه ناکم گریانه از حجه دکم گله گریانه و یعنی سفرت خوشن مروف گل هوال و برادر بیت آن گل مالا خوب تنه بچیته جه که برین تخاره وقتی خود جام بخوتن بزانید چا چو خواره نه از بشکه بخون پنجیل رخت ما و امید ناف خبصه که دا با سفره و آنجی نوروز دا از نظام چا خوار انا زانم یعنی ده چونکو برگلک المروفی بیتن همو هر مطعمه هر مطعمه ری نخوره دو بریالتا بیتن دی تو حزقی وقتا متکر کار معرضه از چوم بس ویگاوه نه. کارێکی چەوە ینی ئەو کار؟ حیلای تێدا هەیە.